Россия президент Ежиновый Егибинде Вунза Крымышул Ирышт Ваганзин Шулдалая. Кожал волонтерзен Юхемич нахта тухышлы шленине, шене вылезе бы не кашнех туй заильджа. Кунберге баян Владимир Путин Ерцебраган подшалах канажен Ларовинджи Дегалашреш. Канашлова Чувашьим вышлахи Михаил Игнатьев Тагутшинджа. Москва на цитили гуравень пулдарулы хушка недельшлере, Кунберге бер хамар шедескаларам зенже, теплен рехкала загадардабар. Пан республика раз сади халахран водамран вунду горденьги де ширим пуспа бугаща. Пельдер шак вогатра ял жиннина водор бус юнирех пезутна. Иртня не ребедам лаштар занда пер литр сечень водамран вуну бузатлара хуш садюлеща. Шерби бешом жарани зенче пер деньги тарана хюстерня. В зем хышина хула дерзем хавалаща. Кунды халаха ты зенчень сечень алла бус хакларах тюлеща. Сандер варинжевара хала сади меньхак пасутне Алина Сусметова галазабарать. Иргине сагар сеге чура. Сандеври районенде малды бугажа житнешере сет витрезем урамлала рачтенде. Майбеншин земде бугын мабушлареш. Октябрьский поселение Биберинга, энизем сахал вилджеш. Ал тохор эне, падим беде. Шак ялда малды бугажа берни, вон билек эне таран вилджа только. Ну, тларах шау курок перге, абат симаш энизем вале хадалис перге. Сахалаца быть же не жене. Итларах юлаган саде ялжинны судать. Эбэ, анде ушка ба пэрэне усрадып, кюршызым дежан бігегі усраща, кашныгун эбір тугаймас бір халхелле, кунзиктерзе тугат пар сатпама, вунзагыр деньгі бірін сатхаллеге, шулла вара чута кюнелет, шулла кашныгун бама бушлат бір. Хал первон вон билек литр зембара прикунхини буштарза каш шулла вара кашны гунча вон жохлю тухайт камен чирим литр дабор итларах пулаган земде булаш. Хелле он бек нумай ахмар шич килден сагар килден жамек тухкалаш хаша бери халинде сума прахтарна шулла вара вазен шочу нумай ланайт. Малды бугаш сен сәде райпона зұтма майбур. Көперле жүпер литр сетшін вындығыр денгі дүлет. Шаған бігек күнда егі ұслам жасыт бұғайд. Візем әнеді даган сене пір денгі сақалдарақ парашы. Апла бұлінде ялқалығы ұслам жасыне сұйлаза елет. Частник патне барат бұр. Өзім үрдерек келеші. Райпон магазин абуштарынас болзасын, күндір лазарда шидеймеш. Келдешсім тоже бейді нұмай. Өзіне қадірлес бұл, тавас бұл, бәдім бе. Өлгізіне тоже бұғас бұл. Сәт панже түнібе бұғыт күн үрдісіға әтшам бігек. Қашын еуін оғында сәт парзабының ізіне ұқша барзабыр әшім. Сендервари районде сәде халықран вудамран вынзағыр денге бейлеші. Ялхужалық министерсінден білдеріне дұрық, күнді білдерхи вудамғыдарду алы бұз пызықрақ пұлна. Шаңбегех, Вармар, Шубашкар, Елтек районе зенде сүшін түлеген вудамғақ білдерхинден сақылдарақ. Сәдхаге малды бұғаш сенне де хумғандарад. Сәдхаге беде үйіне анализ үкшеде ұйықра анализ сектрашы, сағырынзағыр денге таран чендарад. Ол анализ үкшіне түлемешкен қалпер, меші литр сәтпемалад, сәдедрад, вынзағыр денге бе. Шавығытрақ халықран сәтпуғасын қакне пілдірхінден палырмалла үстернеземде бұр. Падырелбе Варнар районезенде хош бір елсенде ұсламшы зем пір литр сәтшін шеремеге дейінгі таран ақпарайшы. Республика ғыларым вәлі Алина Сусметова, Игорь Зверев.